ARSA hoóde íba koumor ducmon. Ek lombor, Rohingya koumor ducmon óilde ARSA. Ze thaimor mazé Mistar Kofi Annan ore hók der, hé thaimor mazé ARSA ye raitor 12 baze hámla goijjé. Héen tóile ARSA óilde main criminal, ICJ court-or mazé ARSA re yó, ARSA r commander in chief General Ataullah sáb ore yó hawala goron beci beci zorurot. Yián. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú bála ekkán report loi aiccí. Kessú hotá hoitté mone hoór. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar video gán saibar fúañti fúañti sai baade onorar hañsé request ekkán táibo, tóile onora video gán beca beci share.